Ehi. O no l'é pe ti quello letto lì? Ehi, dove ti væ? No! Bagascio. Smettila, eh! Oh! Ma che maledetto! Aloa! Damme chì quello cestin! Mia, l'é vegnuo o terremoto, l'é vegnuo. No? Mia, mia lì. Chi l'é stou lì? Chi l'é stou? Mia, mia, mia. Mia, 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 cös'o fa? Ma dove ti væ? Demolizioni controllate. No? Oh! Ammia, eh. Mia, mia, mia. Basta! Chiña zu, chiña zu! Mia, mia, damme chì, eh. Dio te maledisce. No! No! Lascia stâ a carrega. Mia, mia. Ignoransa. Ehi! Oh! Bratta! Ma perché? Perché? Ma Dio te benedisce. Dove l'é anou tutto oua? Mia, mia che sacco de... A no l'é a teu cà, eh? Vanni via de lì. Sparisci. Ignorante comme unna scarpa. Fuori! Chiña zu! Via. Ecco. Passemmo un pö in sala. Demolî tutto, no? Oh! Oh! Ehi! Contento?